Selamat datang di channel Langkah Kucing. Ini pagi-pagi kita baru ke warung ya. Terus ditemenin sama si Loren, kucing yang selalu setia nemenin. Halo. Hai. Loren. Loren. Ngapain sih? Hah? Liatin dulu dong sini. Liatin dong. Asik banget dia bersendiri. Loren, makan belum nih? Hah? Makan belum? Loren. Sini dong. Sibuk amat kamu tuh. Sibuk amat sih. Sibuk amat sih. Hah? Tadi kemana aja tadi? Hah? Kemana tadi? Baru nongol jam segini. Terus ke rumah orang ya? Emangnya? Yuk sini yuk. Asik banget kamu teh. Neng. Udah ya. Neng. Makan nih. Mau nggak? Mau nggak?